Bayangkan sebuah negara bernama Syria yang selama beberapa dekad berada di bawah pemerintahan tegas Hafez al-Assad, seorang pemimpin otoriter yang memegang kuasa dengan genggaman besi. Hafez memastikan semua orang dengar dan tunduk kepada arahannya. Rakyat hidup dalam ketakutan, namun perlahan-lahan terbiasa dengan suasana itu. Hafez menaruh harapan besar kepada anak sulungnya, Bashar al-Assad, seorang figura karismatik dan gagah yang direncanakan sebagai pewaris takhta. Bashar dilihat sebagai masa depan Syria, tetapi takdir tragis merenggut nyawanya dalam sebuah kemalangan kereta pada tahun 1994. Dengan kehilangan ini, fokus keluarga Assad beralih kepada anak kedua, Bashar al-Assad. Bukan seperti abangnya, Bashar adalah seorang individu yang jauh dari dunia kekuasaan dan politik. Dia seorang doktor mata yang sedang membina kehidupan sederhana di London. Namun tragedi keluarga memaksanya kembali ke Syria untuk dilatih sebagai pewaris. Meski bukan pilihannya, Bashar menerima takdir itu dengan berat hati. Pada tahun 2000, setelah kematian Hafez al-Assad, Bashar diangkat menjadi presiden Syria. Rakyat pada waktu itu menyambutnya dengan harapan besar. Kerana dia muda, berpendidikan, dan kelihatan seperti pembawa angin perubahan, mungkin dia akan jadi pemimpin yang berbeza daripada ayahnya, harapan rakyat. Namun, harapan itu pudar tidak lama kemudian. Bashar perlahan-lahan menapak jejak Hafez, meneruskan gaya pemerintahan otoriter. Bashar memegang kuasa penuh, mengawal media, membungkam suara rakyat, dan menghapus ruang kebebasan. Tahun 2011 menjadi titik genting. Diilhamkan oleh revolusi Arab Spring yang melanda dunia Arab, rakyat Syria, khususnya anak muda, mula menyuarakan rasa tidak puas hati. Mereka turun ke jalanan dalam protes damai, menuntut kebebasan bersuara, peluang ekonomi, dan hak untuk hidup tanpa ketakutan. Namun, Bashar menanggapi gerakan itu dengan kekerasan. Protes damai dibalas dengan tembakan, kasus pemedih mata, penangkapan sewenang-wenangnya, dan kekejaman lain. Kekacauan meningkat, dan protes damai akhirnya berubah menjadi perang saudara yang meluluh lantakkan negara. Bermula dari sini, Syria memasuki era tergelap dalam sejarahnya. Bandar-bandar hancur, jutaan rakyat menjadi pelarian, dan ribuan nyawa melayang. Konflik itu memperlihatkan Bashar mendapatkan sokongan dari sekutu-sekutunya, termasuk Rusia dan Iran, yang menyokongnya dengan senjata dan tentera. Meskipun begitu, di mata banyak negara lain, termasuk Amerika Syarikat, Bashar dilabel sebagai diktator yang menghancurkan negaranya sendiri. Tuduhan penggunaan senjata kimia terhadap rakyatnya semakin memperkuat imejnya sebagai simbol kezaliman. Hari ini, Bashar al-Assad masih berkuasa, meskipun Syria dalam kehancuran yang tidak terperi. Rakyatnya terus menderita, dan negaranya menjadi saksi bisu kepada pengorbanan yang besar akibat pemerintahan seorang pemimpin yang dahulu diharapkan mampu membawa perubahan. Begitulah perjalanan Bashar al-Assad, seorang doktor yang tidak pernah bercita-cita menjadi presiden, tetapi akhirnya dikenang sebagai arkitek kehancuran negaranya sendiri.